Karbiang long ang kang pia rara tum setami ami thang me thang ke kroya dhorom karchuar nido. Lasondak taxi volongkomaji long kedo hempumokrang pira sinja arna maphan ke kroya rara tum setami volongkomaji ira gaung pathua klamalong kedam tang arkoni phai kresir kepen inkore siarni an ingdeng inkore hini hempumokrang pira sinja karchua mai padoponlo. Labang Somaya long aluhia man pen karbire cho rongarak Ramsing Ronghang PWD board chairman Longki Be LRNA kongchun bang Mohon Kathar Rara Cyclem bang George Ronghang atum pen chenglo penangan ke thegeding atum chetong don Hempumokrang pira sinja thorom ke kroyatum arkoini phai ingkoi pen ingkoi rai CR ni nangle lote aningkan bang sitami karcho mai dengpon bomlo Bangso long pache tondun si volongkong maji long setami hempumokrang pira sinja phan karcho amai pening an ingdeng ingkora hini nang plenglo lason thak si karbiang long arlo chot pukali angtana long setami hempumokrang pira sinja phan ke kroyara tum ke do an setami bangso karcho ajai mek deng ponlo pusi ningje hempumokrang pira sinja phan karcho ar ni lopinya bangke itu meladak karbiang long arlo cot kali karbiang long padang tan doan setamik itu melahem pumukrang pirasinya pan ke kroyaran an ke pini itu meladak cintong dan si itu pumukrang pirasinya pan karcho program tapolong komaji long pinding bangke dak si pon volongkomaji pen welson terang karbiang long live